былай қабылдау керек те. Қазақстанда кез келген қандай мекеме Қазақстанда бизнес жасап жатыр ма, ол Қазақстанның заңына бойсыну керек. Заң бәрімізге бірдей. Сен кім бол? Опросанау, может, старый сақталғандар. Жоқ, старый болғанда мен айттым, мен 1 жыл бұрын келген кезде осы жердің бастығы түрге жігіт. Болды, хәпсі гүзел болады деп жіберген маған. Шынымен риза болып кеткем. Қазір мен жа өтіп бара жатып кіре салдым. Мәметова көшесінің бойында орналасқан, иә. Ешқандай өзгеріс жоқ. Тура сол қалпы. Мысалы, мен қараңыз, мына жерге келіңіз. Мысалы, қараңыз. Бәрі орысша жазылған міне. Ертен де қазақша мына жерге жазылып қойыпты иә. Оларды кейіннен мен. А, бұны өзіңіз алдап жаздыңыз, иә? Иә. Өзіңіз белсенділік көрсеттіңіз. Бірақ әкімшілік жақтан ешқандай ондай бір тапсырма болған жоқ. Мына жердің бәрін қазақша ауыстыру керек деген. Әкімшілік жағынан негізінде бар, бір талай жерлерде ана жақта бар жақтарды қарасыңыз деп. Қашан бұлай ел боламыз?